Pozdrav i dobrodošli na kanal Okusi prirode. Mahuna je biljka koja nije samo ukusna i hranjiva, već i korisna za tlo u vrtu. Korijenskim sistemom obogaćuje zemlju azotom, što pomaže i drugim biljkama da rastu bolje, a isto tako odličan je susjed za mnoge sorte. Osim toga, mahune možete posaditi 2 puta u jednoj sezoni, čime ostvarujete dvostruki urod sa istog prostora. Iako je sama sadnja mahune veoma jednostavna, potrebno se pridržavati nekoliko ključnih savjeta kako biste postigli dobar i zdrav urod. U ovom videu ću vam osim sadnje reći nekoliko trikova kako bi postigli maksimalne rezultate. Za sadnju mahune je bitan izbor sorte. Postoje niske i visoke sorte, a izbor ovisi o prostoru kojim raspolažete i željenoj namjeni. Visoke sorte traže više njege i potporu u vidu kolaca, ali često daju veće prinose. Niske sorte su zahvalnije za manje vrtove i brže sazrijevaju. Što se tiče vrste tla, mahuna ne zahtijeva ništa posebno, uspijevaju pjeskovitom i u onom, hajmo reći, težem tlu. Idealno je saditi ih kada prođe opasnost od mrazeva i kad zemljište dostigne temperaturu od oko 10 stepeni. Dakle, proljetna sjetva se najčešće obavlja sredinom ili krajem aprila kad se stvore uvjeti za to. Mahune su osjetljive na hladnoću, pa ako zemljište nije dovoljno toplo, sjeme neće klijati. Sjetva mahuna najčešće je direktna, odnosno sjeme se sije ili sadi u zemlju bez prethodnog proklijavanja ili presađivanja. U fazi klijanja mahune zahtijevaju ravnomjernu i umjerenu vlagu. Ako je tlo presuho, sjeme može ostati neaktivno, odnosno neće ni proklijati. S druge strane, ako je tlo previše vlažno, dolazi do zastoja u klijanju, a postoji veliki rizik od truleži sjemena. Zato je važno održavati tlo blago vlažnijim sve dok biljka ne nikne i ne ojača. Evo jednog savjeta za raniju proljetnu sjetvu: ako posadite mahunu ranije i dođe do niskih temperatura, nemojte je zalijevati i na taj način ćete odgoditi nicanje do ljepših dana, naravno u slučaju da ne bude kiše. Kod niskih sorti sjeme se sije u redove na dubinu od 3 do 5 cm, što zavisi od zemljišta, s razmakom između biljaka od 5 do 10 cm. S druge strane, kada su u pitanju visoke sorte, one se sade tako da u svaku rupu koju možete napraviti rukom stavite otprilike po 5 sjemenki. Za uzgoj visokih sorti treba nešto više truda jer im je potrebno osigurati potporu u vidu drvenih kolaca. Ove sorte se sade unakrsno i redovi bi trebali biti udaljeni od 80 cm do 1 metra, a razmak između biljaka treba biti od 60 do 80 cm. U ljetnoj sjetvi ih je bolje posaditi na ovaj širi razmak jer dolaskom jeseni i čestih kiša zbog velike gustine može doći do bolesti. Isto tako mogu se posijati uz kukuruz koji će im prirodno pružiti oslonac. Na taj način štedi se prostor, a biljka ima stabilnost tokom rasta, što je posebno važno u vjetrovitim područjima. Mahuna dobro podnosi toplinu, ali ne voli vjetar. Istina, na visokim temperaturama plod brže ostari, odnosno uzrni, pa tu morate biti oprezni. Ako imate mogućnost, zaštitite usjev sadnjom uz ogradu, kukuruz ili neku drugu biljku koja može služiti kao vjetrobran. Tokom rasta, redovno okopavanje i uklanjanje korova pomoći će da biljke dobiju dovoljno zraka i svjetlosti. Zemljište iza mahuna uvijek ostane čisto, bez korova i bogato azotom. Berba niskih mahuna počinje već nakon 50 do 60 dana od sadnje, dok visoke mahune sazrijevaju nešto kasnije. Za one koji žele sačuvati sjeme za sljedeću sezonu, mahune se ostavljaju da dozriju na biljci i berba se obavlja kada su mahune potpuno suhe. Za ovaj video toliko. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno ostavite komentar. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal Okusi prirode i do sljedećeg videa lijep pozdrav!